מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ראש השנה, דף י"ב עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע צוויי שורות דף י"ב עמוד א'. תנו רבנן, ליקט ירק ערב ראש השנה עד שלא תבוא השמש. א מענטש גייט אריין אין זיין פעלד ערב ראש השנה און ער איז מלקט ירקות דארטן. יעצט וחזר וליקט משתבוא השמש, די זון גייט אונטער, ס'ווערט ראש השנה, ס'ווערט א נייע יאר, גייט ער צוריק אריין אין זיין פעלד, און ווייטער רייסט ער ארויס אביסל דארטן, ער שניידט נאך אביסל ירקות דארטן. ווי תוס' זאגט שוין מוז זיין דורך א גוי. אויף דעם זאגט די ברייתא זאלסטו וויסן אזוי, אין תורמין ומעשרין מזה על זה, איך קען נישט גיין געבן תרומות און מעשרות פון איין פייל אויפן צווייטן, איך האב דא סחורה וואס איז געווען פונעם אלטן יאר, כ'האב דא סחורה פונעם נייען יאר, קען איך זיי נישט לייגן צוזאמען און ארויסנעמען פון די אלטע סחורה און זאגן אקעי, דאס איז מיין תרומה, דאס איז מיין מעשר, פאר די גאנצע זאך צוזאמען. אדער פארקערט אויכעט, ער קען נישט גיין צו זיין נייע סחורה, עס צוזאמלייגן און זאגן פון די נייע סחורה נעם איך אויפן גאנצן פייל. לפי שאין תורמין ומעשרין לא מן החדש על הישן ולא מן הישן על החדש. די תורה זאגט אונז עשר תעשר את כל תבואת זרעך היוצא השדה שנה שנה, זאלסטו וויסן יעדע יאר האט א אייגענע חשבון, איך קען נישט גיין מישן די צוויי זאכן, כאטשיג בעצם ס'איז געצייטיגט געווארן אויפן זעלבן צייט, זיי זענען געווארן רייף אויפן זעלבן צייט, אבער וויבאלד איך גיי בתר לקיטה, איך גיי ביי די צייט ווען דו האסט עס ארויסגענומען פון די ערד, א חלק האסטו ארויסגענומען פאר ראש השנה איז איין יאר, א חלק האסטו ארויסגענומען נאך ראש השנה איז נאך א יאר, זאגט מיר די תורה שנה שנה, איך קען זיי נישט מישן צוזאמען. זאגט מיר די ברייתא נאך א דין, אם היתה שניה נכנסת לשלישית, אז איך האב א יאר וואס מען האנדלט דא אויפן צווייטן יאר מיטן דריטן יאר, דאס הייסט, איך בין אראפגעגאנגען ערב ראש השנה אריין אין מיין פעלד און נאך געווען די צווייטע יאר פון שמיטה, יעצט בין איך געגאנגען נאך ראש השנה בין איך נאכאמאל געגאנגען אין מיין פעלד, איז דאס שוין געווארן די דריטע יאר פון שמיטה. איז אויב אזוי זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן די צוויי יאר האבן צוויי פארשידענע דינים. פארוואס אזוי? שניה מעשר ראשון און מעשר שני. אויפן צווייטן יאר וואס איך מוז טון איך דארף געבן מעשר, דאס געב איך פארן לוי צען פראצענט, שפעטער נעם איך נאכאמאל צען פראצענט און איך נעם עס ארויף קיין ירושלים, דאס ווערט אנגערופן מעשר שני. אבער שלישית אינעם דריטן יאר, מעשר ראשון, ווייטער איך געב פארן לוי, איך געב אים זיין צען פראצענט, אבער מעשר עני, איך נעם נישט נאך צען פראצענט און דאס נעם איך ארויף קיין ירושלים און איך עס עס דארטן, דאס נישט. אויפן דריטן יאר דא א דין פון מעשר עני, איך דארף נעמען צען פראצענט און איך דארף עס געבן פאר די עניים. זאגט מיר די ברייתא אזוי, זאלסטו וויסן, ס'דא עפעס א נייע זאך דא וואס איך וויל דיר מחדש זיין. די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, אויפן צווייטן יאר דארף איך געבן מעשר צען פראצענט צום לוי, נאך צען פראצענט נעם ארויף קיין ירושלים עס עס דארטן. האסט צופיל, זיי עס פודה אויף געלט, עס עס דארטן נוצן די געלט צו קויפן עסן דערמיט. אויפן דריטן יאר דא א נייע זאך, זאגט מיר די ברייתא אויפן דריטן יאר דא א דין פון מעשר עני, זאלסט גיין געבן צען פראצענט צום כהן, אבער די אנדערע צען פראצענט אנשטאט ארויפצונעמען קיין ירושלים און דארטן עסן, זאלסטו עס געבן פאר עניים. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט א קשיא, פרעגט די גמרא מנא הני מילי, פון ווי ווייסטו אויפן דריטן יאר נעם איך ארויס די מעשר שני, און אנשטאטס דעם לייג איך אריין די מעשר עני? אמר רבי יהושע בן לוי, זאגט רבי יהושע בן לוי, ס'איז א פסוק, די תורה זאגט אונז כי תכלה לעשר את כל מעשר תבואתך בשנה השלישית, שנת המעשר. די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן אזוי, דו האסט א דין, דו האסט א חיוב, אז דו האסט געהאט די ערשטע יאר, צווייטע יאר, דריטע יאר דו האסט תבואה, און דו האסט נאכנישט געגעבן אלע דיין תרומות און מעשרות, קען זיין האסט עס אוועקגעלייגט, אבער האסט עס נאכנישט געגעבן פאר'ן כהן, האסט עס נאכנישט געגעבן פאר'ן לוי, האסט עס נאכנישט געגעבן פאר דעם וואס דו דארפסט עס געבן, זאגט מיר די תורה אויפ'ן דריטן יאר, יעצט מוזטו פטור ווערן פון אלעס, דו מוזט אויסטיילן אלע זאכן וואס דו האסט אויסצוטיילן. און די תורה רופט אן דעם דריטן יאר שנת המעשר. אויב אזוי קוק איך אן דעם ווארט, וואס מיינט שנת המעשר? די יאר פון מעשר. לכאו' איז דאך משמע, איין מעשר רעדט מען דא, די יאר פון מעשר. זאגט ער אזוי, שנה שאין בה אלא מעשר אחד. זאגט רבי יהושע בן לוי, איך דרש'ן די ווערטער, אז די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, דעם דריטן יאר איז נאר דא איין מעשר. אויפן צווייטן יאר האב איך געהאט צוויי פארשידענע מעשרות. כ'האב געהאט מעשר שני, און איך האב געהאט די מעשר וואס איך געב פאר'ן לוי. אויפן דריטן יאר איז נאר דא איינס פון די צוויי. איז הא כיצד וואס מיינט עס? מעשר ראשון וואס איך געב פאר'ן לוי, און מעשר עני, און מעשר שני בטל. אז די תורה זאגט מיר ס'איז נאר דא איין מעשר פון די צוויי וואס איך געהאט פריערדיגע יאר, זאג איך דיר ווייסט וואס, די מעשר פאר'ן לוי דאס לאמיר לאזן, די מעשר שני וואס איך האב ארויפגענומען קיין ירושלים, דאס גייט בטל ווערן און אנשטאטס דעם לייג איך אריין די מעשר עני. איז פון ווי ווייס איך די גאנצע מעשר עני? ווייל דאס שטייט דאך ווייטער אין פסוק, לגר ליתום ולאלמנה ואכלו בשעריך ושבעו. דאס הייסט, די תורה זאגט מיר קלאר ס'דא א דין פון מעשר עני, אבער די תורה זאגט מיר אויפן דריטן יאר זאלסטו וויסן, ס'איז שנת המעשר. דו האסט געהאט פריערדיגע יאר צוויי מעשרות, די יאר איז עס איין מעשר, ס'איז שנת המעשר, ס'איז נאר דא איין יאר, די יאר האסטו נאר איין מעשר. איז פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן אז איך האב צוויי מעשרות, איך האב די מעשר וואס איך געב פאר'ן לוי, איך האב די מעשר שני וואס איך האב ארויפגענומען קיין ירושלים, אז איך דארף איינס פון זיי פון מיר אוועקנעמען, זאג איך דיר זאלסט וויסן שנת המעשר, איך האלט דאס פאר'ן לוי, אים געב איך עס ווייטער דעם יאר, די מעשר שני וואס איך דארף ארויפנעמען קיין ירושלים, דאס בין איך מבטל. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, או אינו אלא אף מעשר ראשון נמי יבטל, אפשר ווען די תורה זאגט מיר שנת המעשר, מיינט די תורה זאגן ס'איז ממש נאר דא איין מעשר, און וועלכע מעשר? נאר די מעשר עני, און פאר דעם קוק אן דעם פסוק, ווען די תורה זאגט מיר ונתתה ללוי לגר ליתום ולאלמנה, מיינט דאס אז אויך די לוי אים קענסטו אויך געבן די מעשר עני, די לוי איז נארמאל א ארעמע מענטש, ער האט דאך נישט קיין נכסים, כי אין לו חלק ונחלה, אויב אזוי קען זיין ווען די תורה זאגט מיר שנת המעשר, מיינט עס נעם זאלסטו וויסן די יאר, אויפן דריטן יאר איז ממש נאר דא איין מעשר, און אפילו פארן לוי דארפסטו גארנישט געבן, ווייל ער קען אויכעט באקומען די מעשר עני. און אפשר מיינט דאס די תורה? אויף דעם זאגט די גמרא ניין, תלמוד לומר, כ'האב נאך א פסוק, די תורה זאגט מיר אז איך האב א ציווי פאר די לוויים, די לוויים זיי באקומען דאך מעשר פונעם ישראל, דאס הייסט די ישראל האט זיך זיין פעלד, און ס'וואקסט אים דארטן תבואה, נאכדעם דארף ער גיין געבן מעשר, ער גייט צום לוי געבט אים 10%, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן רבי לוי, פון די פראצענט וואס דו האסט באקומען, דארפסטו יעצט גיין געבן 10% צום כהן, דו האסט א מצוה פון תרומת מעשר. און אויף דעם דער פסוק זאגט דארטן, ואל הלוויים תדבר ואמרת אליהם, כי תקחו מאת בני ישראל את המעשר, אז דו וועסט נעמען די מעשר פונעם ישראל, אשר נתתי לכם מאתם וואס איך האב דיר געגעבן פון זיי בנחלתכם, ער זאגט אזוי, וואס מיינט די ווארט דא בנחלתכם? ער זאגט ער הקישו הכתוב לנחלה, די תורה שטעלט צו מיין מעשר אזוי ווי א נחלה, מה נחלה אין לה הפסק, אזוי ווי א נחלה וואס באלאנגט צו א מענטש, באלאנגט פאר אייביג צו אים, ס'בלייבט ביי אים, א נחלה איז נישט דא אמאל א מצב ס'איז יא זיינס נישט זיינס, א נחלה איז דיינס, איז פאר דעם אויך דארף מעשר ראשון אין לו הפסק, די זעלבע זאך איז אויך מיט מעשר ראשון, זאלסטו וויסן מעשר ראשון נישט דא קיין הפסק אויף דעם, צו ס'איז די ערשטע יאר צו ס'איז די צווייטע יאר, צו ס'איז די דריטע יאר די פערדע יאר די פיפטע יאר די זעקסטע יאר, זאלסטו וויסן ס'נישט דא קיין סטאפ אין דעם, אייביג איז דא דעם דין פון מעשר, יעדעס מאל אז די ישראל האט א פעלד, די ישראל האט ירקות, מוז ער גיין צום לוי און ער מוז אים איבערגעבן, פון ווי ווייס איך דאס? ווייל די תורה זאגט מיר בנחלתכם. איז פאר דעם ווען די פריערדיגע פסוק האט מיר געזאגט שנת המעשר, מוז זיין שנת המעשר מיינט טאקע אז איינס פון צוויי דאס נעם איך ארויס, און אז איך האב א טשויס צווישן די מעשר לוי אדער די מעשר שני, אוודאי נעם איך ארויס די מעשר שני, און אנשטאטס דעם לייג איך אריין די מעשר עני, דאס איז די דריטן יאר. אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, תניא נמי הכי, אונז האבן טאקע נאך א ברייתא וואס זאגט ממש די זעלבע זאך, און די גמרא גייט נאכאמאל איבער די זעלבע זאך, כי תכלה לעשר, די תורה זאגט אונז כי תכלה לעשר, זאגט מיר די תורה שנת המעשר, די דריטע יאר ווערט אנגערופן שנת המעשר, און איך לערן פון דעם שנה שאין בה אלא מעשר אחד, ס'איז נאר דא איין מעשר אויף יענעם יאר, הא כיצד? וויאזוי קען זיין אז איך מוז אוועקנעמען, דעם יאר האב איך נאר איינס פון די פריערדיגע צוויי, די ערשטע יאר, דעם צווייטן יאר האב איך געהאט צוויי מעשרות, איך האב געהאט די מעשר וואס גייט צום לוי, און איך האב געהאט די מעשר שני. אבער די יאר זאלסטו וויסן די דריטן יאר דאס איז ממש שנת המעשר, ס'איז נאר דא איין מעשר. הא כיצד וויאזוי קען דאס זיין? מעשר ראשון ומעשר עני. און מעשר שני יבטל אבער די מעשר שני דאס בין איך מבטל. פרעגט די גמרא נאכמאל איבער די זעלבע זאך יכול אף מעשר ראשון נמי יבטל. איין מינוט, אז דו רופסט עס אן שנת המעשר, פשט ס'איז נאר דא איינס, אויב אזוי אפשר זאלסטו מבטל זיין אויך די מעשר, און זאלסט גארנישט געבן, און נאר די לוי איז איין זאך וואס ער באקומט איז מעשר עני, אפשר מיינט דאס די תורה צו זאגן? איז תלמוד לומר, ברענגט ער יעצט א נייעם פסוק, און ער ברענגט א פסוק ובא הלוי, כל זמן שבא תן לו דברי רבי יהודה, האט רבי יהודה געוואלט ברענגען א פסוק, וואס ווייטער מען רעדט דארטן אז דו האסט תבואה אינדערהיים דארפסטו פטור ווערן דערפון אויפן דריטן יאר, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן מקצה שלש שנים תוציא את כל מעשר תבואתך בשנה ההיא והנחת בשעריך, ובא הלוי כי אין לו חלק ונחלה עמך. דו האסט איבעריג ביי דיך אינדערהיים, דו האסט נאך מעשרות וואס דו האסט נאכנישט געגעבן, ובא הלוי די לוי קען קומען כי אין לו חלק ונחלה עמך, און דו דארפסט אים געבן. זאגט רבי יהודה, פון דעם וואס די תורה זאגט מיר ובא הלוי, לערן איך פון דעם, כל זמן שבא תן לו, ער קען קומען ווען ער וויל, און אז ער קומט, דארפסטו אים געבן. מען רעדט דאך דא אויפן דריטן יאר מקצה שלש שנים, און די תורה זאגט מיר ובא הלוי, פשט איז אפילו אויפן דריטן יאר קען דער לוי קומען, און אז דער לוי קען קומען, לכאורה וואס דארף ער צו באקומען? זיין מעשר. זאגט רבי יהודה זעסט דאך קלאר פון דא, אפילו די תורה רופט עס אן זאלסטו וויסן, איך רוף עס אן שנת המעשר וואס אפשר וואלסטו געזאגט אה ס'מיינט נאר איין מעשר, און אויב אזוי אפשר מיינט עס נאר נאר מעשר עני און נישט מעשר און אפילו נישט די מעשר וואס די לוי דארף באקומען, אויף דעם זאגט רבי יהודה ניין. וויבאלד די תורה זאגט מיר מקצה שלש שנים און דעמאלס נאך אלץ ובא הלוי די לוי קען פשוט קומען, פארשטיי איך פון דעם אז נישט קיין חילוק וועלכע יאר ס'איז, די לוי ער באקומט אייביג זיין פראצענט, און דאס איז נישט קיין חילוק צו ס'איז די ערשטע יאר צו ס'איז די דריטע יאר פיפטע יאר אדער זעקסטע יאר, דאס מאכט שוין נישט קיין חילוק. און אויף דעם זאגט די גמרא אבער ניין. רבי אליעזר בן יעקב אומר, זאגט רבי אליעזר בן יעקב, אינו צריך, דער פסוק איז נישט עכט קיין ראיה, פון דא צו ברענגען א ראיה, אזוי ווי דו רבי יהודה האסט געוואלט זאגן, איך קען נישט ברענגען קיין ראיה, פארוואס? ווייל לאמיר אנקוקן דעם פסוק, קען זיין ווען די תורה זאגט מיר ובא הלוי כי אין לו חלק ונחלה עמך, והגר והיתום והאלמנה, רעדט זיך דא טאקע פון מעשר עני, די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן מקצה שלש שנים קומט די לוי, אבער נישט ווי דו רבי יהודה האסט געוואלט אויסטייטשן, די לוי קומט כדי צו קענען באקומען זיין מעשר וואס די לוי באקומט. אפשר מיינט עס ובא הלוי די לוי קומט אויף צו באקומען זיין מעשר עני. און לעולם, אויפן דריטן יאר, און אויפן זעקסטן יאר אויכעט, וואס אין די יאר איז נוהג מעשר עני, זאלסטו וויסן אז די לוי באקומט גארנישט, און ס'איז טאקע נאר שנת המעשר, ס'איז נאר דא איין מעשר יענע יאר, און ס'איז נאר דא מעשר עני. איז ווייטער טענה'ט רבי אליעזר, רבי אליעזר בן יעקב זאגט צו רבי יהודה, פון דעם פסוק אינו צריך, ס'איז א שוואכע ראיה פון דארטן. נאר וואס, כ'וועל דיר ברענגען א צווייטן פסוק. הרי הוא אומר ס'שטייט דאך אין פסוק ואל הלוויים תדבר ואמרת אליהם כי תקחו מאת בני ישראל את המעשר אשר נתתי לכם מאתם און ווייטער איך רוף עס אן די תורה זאגט בנחלתכם הקשה היה הכתוב לנחלה איך שטעל צו די מעשר וואס די לוי באקומט שטעל איך צו צו א נחלה, מה נחלה אין לה הפסק, אף מעשר ראשון אין לו הפסק. אזוי ווי א נחלה, א פראפערטי, א עסטעיט וואס א מענטש האט, ס'בלייבט אייביג זיינס, ס'גייט מיר נישט אן וועלכע יאר ס'איז, ס'איז א מענטש'ס א זאך, מ'קען עס נישט צונעמען פון אים. די זעלבע זאך איז אויך די מעשר, די 10% וואס די לוי באקומט, דאס באקומט ער אייביג, און ס'גייט מיר נישט אן וועלכע יאר ס'איז. און פארדעם ווען די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, ס'איז שנת המעשר, מיינט עס טאקע עס איז איינס, אבער איינס פון צוויי, איינס מוז איך לאזן, די מעשר וואס די לוי באקומט דאס מוז איך לאזן, ווען די תורה זאגט מיר ס'איז שנת המעשר ס'איז נאר דא איין מעשר, מיינט עס צו זאגן איך נעם אוועק די מעשר שני, גיי נישט אויפן דריטן יאר, גיי נישט אויפן זעקסטן יאר, ארויף נעמען דיין תבואה, ארויף נעמען דיין ירקות קיין ירושלים און דארטן עסן אלס מעשר שני, נאר וואס, אויפן דריטן יאר זאלסטו מאכן פון דעם מעשר עני, און דאס גייסטו געבן מאכן אנשטאטס דעם מעשר שני. איז געשטאנען די ברייתא פריער ולנדרים. לאמיר מינוט צוריקמישן, האבן מיר געזען די ברייתא, ווי די ברייתא האט אונז געזאגט, זאלסטו וויסן ס'איז דא א' תשרי, י"ב עמוד א', איז געשטאנען דארט מיט די צוויי פינטלעך, תנא, א ברייתא ווי די ברייתא זאגט אונז, א' תשרי איז לירקות, למעשרות און לנדרים. איז ירקות האבן שוין מסדר געווען, למעשרות האבן שוין מסדר געווען, יעצט קומט די ווארט לנדרים. איז אמאל קלאר פארשטאנען, צו זאגן לנדרים מיינט אז ביסט עובר בל תאחר, דאס קען נישט זיין, האבן דאך שוין געלערנט ביז אהער, ס'איז שלש רגלים, פינף שיטות, אפשר אפילו א זעקסטע שיטה, אז ס'איז דא א יאר בלא רגלים, דאס קען נישט זיין מ'רעדט פון בל תאחר. און די גמרא וויל יעצט פארשטיין, ווען די ברייתא זאגט מיר איז דא א מושג לנדרים וויל איך פארשטיין פון וואס דו רעדסט. זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן, המודה הנאה מחבירו לשנה, וואס איך מיין צו זאגן איז אזוי, א מענטש וואס גייט און ער זאגט פאר זיין חבר, איך וויל נישט האבן קיין הנאה פון דיך פאר א יאר, איך האב עפעס א אישו מיט דיך, א גאנצע יאר גיי מיר נישט האבן קיין הנאה, איך וויל נישט האבן קיין הנאה. איז מונה שנים עשר חודש מיום ליום, וואס ער טוט איז, ער דארף ציילן 12 חדשים מיום ליום, לאמיר געזאגט ער האט געמאכט דעם נדר א' ניסן, גייט אריבער ביז נעקסט יאר א' ניסן, קען ער נישט קיין שום הנאה האבן. ואם אמר לשנה זו, אויב זאגט ער אבער ממש לשנה זו, דעם יאר, דעם יאר בין איך זיך מודה הנאה. עפעס אנדערש וועט מען שפעטער זען, אבער דערווייל דעם יאר, לשנה זו, דעם יאר גיי איך מאכן דעם נדר. אויף דעם זאגט די ברייתא, אויף דעם זאגט די גמרא אפילו לא עמד אלא בעשרים ותשעה באלול, אויב שטייט אויפן ניין און צוואנציגסטע פון אלול, דאס הייסט דער יאר האט נאך איין טאג, כיוון שהגיע יום אחד בתשרי, ס'ווערט אחד בתשרי, עלתה לו שנה הייסט עס שוין א יאר. און דאס איז די חידוש פון די ברייתא. זאלסטו וויסן, לגבי נדרים איז אויך דא א ראש השנה, אז ווען א מענטש זאגט פאר דעם יאר, זאלסטו וויסן די יאר ענדיגט זיך א' תשרי, און אפילו דו האסט נאר געמאכט דעם נדר אויפן ניין און צוואנציגסטע פון אלול, דאס הייסט, מארגן איז שוין ווייטער א' תשרי, זאלסטו וויסן עס מאכט נישט אויס, למעשה האסטו געהאט א טאג, אויב אזוי זאג איך דיר זאלסטו וויסן דא ענדיגט זיך דיין נדר. ואפילו למאן דאמר יום אחד בשנה אינו חשוב שנה, און אפילו לפי רב אלעזר וואס ער האט געהאלטן אז יום אחד בשנה הייסט נישט קיין שנה, און אויב אזוי וואלט דא געווען אפשר א צד צו זאגן ער דארף ווארטן נאכאמאל פאר א גאנצע יאר. אויף דעם זאג איך דיר ניין, לצעורי נפשיה קביל עליה, והא איצטער ליה, די גאנצע זאך וואס ער האט דא געטון, ער האט געוואלט זיך עפעס מצטער זיין, ער האט געוואלט זיך עפעס מאכן אביסל פייניגן אויף עפעס, איז פארדעם ווען ער זאגט לשנה זו, למעשה האט ער זיך געפייניגט, יא ס'איז נישט געווען לאנג, אבער למעשה האט ער זיך געפייניגט, און אז למעשה האט ער זיך געפייניגט, האט ער מקיים געווען זיין נדר, אויב אזוי בין איך צופרידן. מיט דעם קומט מען צו זאגן זאלסטו וויסן לנדרים איז א' תשרי, די יאר טוישט זיך אויף א' תשרי, און אז דו זאגסט פאר דעם יאר, די מינוט ס'קומט א' תשרי, דיין נדר ענדיגט זיך. פרעגט די גמרא איין מינוט ואימא ניסן, ווער זאגט דיר א' תשרי אפשר א' ניסן, דעמאלטס איז די ראש השנה פאר די נדרים. אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, בנדרים הלך אחר לשון בני אדם, ווען ס'קומט צו נדרים דארפסטו גיין ווי מענטשן רעדן, יעדער איינער רעדט די וועג ווען טוישט זיך די יאר, ווען טוישט זיך די יאר פון איינס צום צווייטן, תשרי, תשפ"ג, תשפ"ד, תשפ"ה, ווען טוישט זיך די יאר? אויף ראש השנה, איז ווען א מענטש זאגט לשנה זו מיינט ער ווען די יאר ביז די יאר טוישט זיך. ווען טוישט זיך די יאר? נישט אין ניסן, און דאס איז די וועג וואס מענטשן רעדן. אויב אזוי זאגט ער זאלסט וויסן, לגבי נדרים, ווען א מענטש זאגט לשנה זו, מיינט ער טאקע ביז צו ראש השנה, אויב עס קומט די נייע יאר, ענדיגט זיך זיין נדר, איי וועסט זאגן ס'איז נאר געווען א קורצע צייט, מאכט נישט אויס, לצעורי נפשיה, ער האט זיך דאך נאר געוואלט מצער זיין, און דאס האט ער געטון. און דאס איז וואס די ברייתא וויל מיר טאקע קומען דא מחדש זיין.